Okay, bimeze gute rero mugenzi? Uko bimeze ni uku Mm, kuvuga uyu mukobwa yagiye 2021 ajya yitwa muri nde? Arabiya. Yitwa nde? Ara- eh, maze gushikayo mugabo uko yagiye Yitwa niko nde? ntabanje nuko ntaramenya neza. Yitwa nde mugenzi? Yitwa niyo nkuru Jane, Mm, akavuka mu ntara ya Kayanza, komine Gatara. mm, Rero sasa yaragiye arakora akazi aragakora, ariko agera mu mwaka wa 2025 arifuza ahumva arabona yuko umenga nyene yotaha, bwa mu nyuma niho vyaza guhinduka, amagara muhinduka atagukora ibintu vy'amaso, atagukora nyene ibintu vyo gushaka masi nyene haramaze haramuhindutse ko uburuhe yari afise, sinzi n'uburuhe, sinzi nayo maso yari amuvyutse, umva nyene ca yumva ko yotaha. mm. Rero niko kuca apanga kumwe yotaha, yamara ipanga kumwe yotaha, bwa mu nyuma agiye ngo gira aze kurondera itike, sinzi ngo yari yamaze no kuyironka, sinzi ngo boss yari agiye, mugabo boss yari amutumye ngo aze kumurondera itike ubwo yitaye. Ariko nagiye mbona mu masaha 9 z'ijoro telefone n'undi muntu yuko abwira yuko agwaye, bisaba ngombwa ko twabimenya. Nyuma none namutelefona umukobwa namubaza ati none gasha agwari yihereye nkambwiye, ntiyanyishuye nyine nkuko nabishaka kumva imisozi nkambwiye ahantu yari agwariye, acambwiye ati ahantu turi twebwe bamudusanzaho, bamuzanye na ambirasi hanyuma bacamushikiza ngaho, mugabo ntameze neza mu mutwe, ameze nk'uwasaze. Hanyuma araguma ngaho, yarayeho ijoro rimwe, bukene baca baza kumutora n'indi ambirasi, abandi baganga ngo baramutwara. Rero ibintu vyiwe biracari aho nyene, aho ko umuntu aho nyene bamushikije, na telefone yiwe ifise uwo mukobwa nyene basanze abantu. Rero kugeza umwana n'iyi saha rero ntituramenya ahantu yo bari, ntituramenya ko akiri muzima. Ico nashaka kubwira muntu aje kurya muntu abari iki. Uvuze ko yitwa nde? Uwo yitwa niyo nkuru Jane. Tubandanye akantu kari kituyemo. Yitwa niyo nkuru Jane, kuvuga ubu iyo telefone yiwe ifise umukobwa nyene yasanze ngaho hantu. Hariho n'abandi bari bahari mugano, ubwo yasanze nk'umurundi yabaye umwe wenyene. Yego. Rero nukuvuga ikintu je mfise kinuzeye nuko abavyeyi baguma bantelefona barambaza, none gasha wewe ko ari umwahora mukunda kuvugana cane, amakuru yo abameze gute ko haheze imisi, kuko ico gihe umunsi bambwiye ko agwara, umunsi basi yagwara nyene izo saa 9 z'ijoro, hari tariki 10 z'ukwa kane 2025. Kugeza umwana yisaba amatariki tugezemo turashaka kumenya amakuru yiwe uburyo ameze. None mupfaniki? Ejo dupfana nuvuga yari umukunzi wanje mw'ijambo rimwe. Yo mpamvu nabwo bandondera cyane ukora ko niwe nicyo twavugana cyane gusumbya n'abavyeyi biwe, ko cyane cyane iyo bakeneye kumutuma cyangwa iyo akeneye gutuma ibintu muhira yatuma jewe, ko abavyeyi bari ruguru biwe bari ruguru. Na telefone abavyeyi ruguru bakunda kugorana, bakunda ko ari ku murongo kenshi bantuma nk'amafaranga nkabashira muhira bakikenuza, mugabo je keshiye kavugana kenshi cyane mu buzima ko nije hanini twakora n'ibintu by'imigambi hanini. Rero mudufashe kabisa, mudutabarize namara byo gukunda yuko yoshobora kuronka ujya ashobora kurinda kaza kuvurirwa no Burundi, aho ishobora kumuvuza tumubona, mugabo twatubona yuko nongene bameze amerewe basi. None yari yasafiriye ryari? Yari amaze igihe kingana iki? Yasafiriye 2021. Yego. 2021 ubu turi 2024, urumva 2020 yarayimaze, 2020 yarayimara, 2023 arayimara. Yari mu mwaka ugira kane? Yari mu mwaka ugira kane. Yari muri kontra? Hano yari muri kontra.
ikigo cyamusafirishije ngaho mu Burundi cyitwa gute? icyo rero nicyo nagerageje kurondera, nicyo ntaratora. Mm. Mm. nta zindi foto ziwe ufise Nagerageje no gushaka. nta zindi foto ziwe ufise Mm. usibye iyi wazanye imwe, nta zindi foto ziwe ufise? Ndazifise nyinshi. none ko utazimpaye ukampa imwe yonyene? Ni byiza kuzana nyinshi kuko abantu bashaka mumenya, tukamenya aho yasafiriye aca, ibintu nk'ibyo. Reka ndazirungika nta ngorane nyene, nubwo nyinshi zitandukanye. Oya, nta inyuma y'ikiganiro kubera ko ndazishaka ubu nyene. Reka ngiye ko ndazirungika. Yego, kuko utazirungitse urumva nshaka ko ziboneka mu kiganiro, kuko nsa no muri live, urumva ifoto utarungitse ntiza kubira ikaboneka. Mm. Mm. urumva kuko kuvuga ko atawuzi ikigo cy'amusafirije atacyuzi, ahaje tumurondeza, abamuzi baraza kunyandikira, hanyuma turaza kumenya n'ibindi mu nyuma. none we kumwaganira nta n'akanimero k'umukoresha we yigeze aguha? Oya, nakurigezemo kabisa. Mm. Ko nta n'ukuntu twari kuvugana, kuko urabona ko avuga icyarabu, nta kuntu nakumwe twari kuvugana, ntabwo ntacyo gutuma ashobora kuzima, ko ntacyo ndamurondera. Mm. Nta kuntu nakumwe twari kuvugana, ko icyarabu ntacyo nzi. Mm. Niyo mpamvu ntashingiye ko nazitoze nimero z'uwo mukoresha wiwe. Mm. Ariko Mm. ifoto narimo ndazirungika. rungika uheze urambye uhejeje. Yego rero cyane n'ikintu cyane ubwoba ni ukuntu hazi igihe kinini tutashobora kuvugana, umenye situation arimo. itariki ya nyuma mwavuganiye ni ryari? Itariki 10 z'ukwa kane. 2025. Hari saa 9 z'ijoro zino iwacu i Burundi. Yego. itariki 4. Mafoto na yarungu 10 z'ukwa kane. heza iminsi 15. heza iminsi 15 mutavuganye, ntuvuga indwi zibiri. Indwi zibiri zirahetse. Okay, hano ni kurondetsa, nicyo cya mbere, kuko nta handi hantu wumva twoca, kuko nimba ikigo cyamurondetse atacuzi, nimero ya bose yiwe bakaba ntayuzi, nta gitabo cy'inzira kiba ufise pasiporo. ndavuga mvuga fotokopi nk'agafotokopi. kubera ko umuntu usanga atiteguriye ibintu by'ingorane byoba kuvuga nk'akantu ko kuvuga ngo noba naragize ifoto yiwe batayumvise. Okay, sawa, reka turaza gukoresha ibintu duhaye. Reka twerekane ifoto ziwe kwanza. Ifoto ziwe hano. Ifoto ziwe. Hagahita kudufasha abantu badukurikiye, baradufasha ko baza gucamubona bagacamumenya. Yego, byari byiza cyane no kuri mwamukoze. Urumva mwe gushika isaha ntimuzi ko ari kuri ofisi, ntimuzi ko ari kuri ofisi ho ntawe uhari kuri ofisi. Mugabo aho hantu mwavugani yasize telefone, nibaza ko hari kuri ofisi.
ndavyibaza kuko ndavyibaza kubera Mm. aho hantu ico kigo hariho n'abandi bahari b'abakenya abagande umurundi yarahari yari uwo mukobwa umwe wenyene. ni ukuvuga wowe ntuzi ahantu bari bamuzanye ku icyo kigo bamukura. Oya nukuri ntaho nzi ko nambeshe. Iki ni ikintu gikomeye cyane, urumva burya umuntu ashobora kumenya aho umuntu yari ari, uzi aho bari bamukuye bamujyana aho hantu, kuko nk'ubu icyo numva cyo ni uko ari kwa muganga bajya bavura abarwayi mu mutwe, kuko ibyo niko bipanze. Iyo modoka yamuzanye ari ambilansi, mugabo yaje kumutora mu nyuma yamujanye kwa muganga w'abasazi bajya bafise ibibazo byo mu mutwe. Aho rero no kuvuga ngo duca tumenya ngo bamukuye aho bamukuye, nuko bavuze ko telefone yiwe urya muntu ayitaba, ntiwoyimpa nimba akiyitaba n'ubu tukavugana. Telefone yiwe ntayikoresha wumva Mm. kumbe ni mbede. Mm. Telefone yiwe ntimirapasa, ahubwo Mm. hari undi mukobwa yasigaye ahantu kw'icyo kigo yayimubikiye, niwe nshako yanterefonye ku nimero yiwe. Mugabo nawe wabwirizwa kuba waramubajije ati none aho hantu uri ni hehe, ni ku kigo, ni mu gasho. Ni kuvuga umukobwa uwo mukobwa wongera ameze Mm. ari très compliqué kuko uriko amubaza ntakwishura, sinzi ikibazo nawe nyine bafise si mugabo akwishura akaja mukamwe ndagerageje kumubaza ndamwinjira indani kugira ndamubaze numve amatelefone yiwe yumva basi nca ndamuha nimero yiwe, reka ndakurungike nimero yiwe nayo nyene umva nagerageje kumubaza ndamubaza ahantu yo bari yuko bibashikiye ahantu mu kigo ikintu cyo muri ambasade canke basi ahantu yo bayashikiye kuri office yarashwe kubimbarira. Gusa gusa mbwira ngo ibintu byiwe ndio ndabifise, ibintu byo biri ngaho aho turi, itelefone nayo narayimubikiye uko no mukumenyesha ko agwaye niwe yanterefonye, anterefona kuri telefone yiwe akwiye inimero n'iyo telefone ya Jane. Reka ndabaronke iyo nimero y'uwo mukobwa kugira ngo baye ngombwa muze kuvugana nawe nyene. Urankurikira wamukurikira ku mbuga zanje nibaza uraza kubona ndamwerekanye, canke uraza kumva ningize icyo bivuga ko canke nanditse uraza kubibona. Urubuga rwa sida rumenya neza mugabo noshangira muca murumbira nkaca ndarukurikirana. Nitwa Daniel Mugisha, ubwo n'urubuga rwanje nuko nyene rwitwa. Okay, naho nca ndabikurikirana aho nyene. Noneho waje utananzi kubera nagira ngo uranzi. Ni ukuvuga inimero nanje ni ukunda kwakurikirana yayimpaye. Yambwiye ati uyu muntu arashobora kugufasha mu kukuronderesha ahantu yoba ageze, nico kintu tuba twogufasha. Yego ibi ndakwizeje ko tuza kubimenya. Nukuri niko guca rero mvuga ati reka nanje ndamurondere numve yuko aciye mufasha nukuri, hanyuma nyibutsa amazina yiwe gusa hano. Jane nde? Nuzeye amazina yitwa Jane nde? Niyo nkuru Jane. Na nimero y'aba muntu umwe afise yasanga aho hantu nayirungitse nayo nyene. Murakoze. Yego nawe murakoze muheza kabisa. Yego turambaza ejo uzombaza ejo uzombaza mpaka tuzogirane. Yego nzoza ndababaza ku munsi numve abigeze. Murakoze cuti, nuko bimeze. Uyu muntu murumva ko bisaba ko tumurondeza, kandi namwe muze dufashanye tumurondeze, umuntu ntabura umuntu wiwe. Aha murazi ico bisigura, ni bya bintu nyene byo kutitaho abantu. Ubu yaba
haba gukontorora abakozi nk'ubu twari tumenya ahari, ariko ndakeka uyu muntu araza kumbwira uyu jana ahari. Kw'iyi nimero ngomba ndayitelefone ku bunyene s'il vous plaît. Ndazi ko umuntu aza kunyitaba nimba ntasanga ari vya bikashi. Ntasanga ari vya bikashi. Agomba ko anyitaba, niyanyitaba nje ndamubaza vyihuse kandi duce turonka umuco. Ma ofisi ntiyitaho abakozi babo, niyo mpamvu mubona tuguma turira. Mm, Birababaje cane, ntiyitavye ariko ndaza ko ngira ngerageze hanyuma. Reka mpagarikire hano iki kiganiro sinokibandanya umwanya ntaramumenya kugira mbe ndaba abandi bantu twaba turafasha. Em, Reka ndagashira no kuri Facebook.